Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Ja, wir sind hier gerade vor unserer Hütte bzw. Haus der Johnsons, stehen wir gerade vorne dran. Und scheint jetzt an nicht gespeichert, weil ich habe jetzt gerade etwa gut dreiviertel Stunde wieder die Missionen nachgespielt, die ich schon gespielt hatte. Also muss ich wirklich an mich selber speichern. Aber ich gemeint, es ist wirklich ein Autospeicher drin. Aber ja, bin ich wieder belehrt worden. Listen to me, girl. And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see. It just ain't right you seeing some cholo motherfucker. Oh, what? A no good, narrow minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the South Side wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound His good, name girl. Ain't Hernandez. Well, Leroy Lopez Or then. Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us. I ain't racist, I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker. Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl. I'm just trying to protect you. For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so. Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club. Gut, also wir machen jetzt da die Mission beim Sweet, beziehungsweise das ist jetzt da, wo wir mit der Lowrider-Mission machen dann. Beziehungsweise da müssen wir dann, und wieder das Gleiche wie das letzte Mal in der Folge, wo wir müssen tanzen sozusagen, jetzt ist es einfach mit der Lowrider. Und ja, eben wie gesagt, Autospeicher gibt es da anscheinend nicht, man muss wirklich selber noch speichern. Ich habe gemeint, es gibt einen. Da bin ich aber nicht mehr speichern und habe es dann nachher gemerkt, als ich aufnehmen wollte, beim Sweet in die Mission reingelaufen bin und nachher wieder Sweets Girl kam, ist dann ich so, upp, ja, in dem Fall nicht. Jetzt habe ich schnell kurz alles wieder nachgespielt, also jetzt bin ich da wieder auf dem aktuellen Stand, wie vorher, also es ist wieder genau dasselbe. Kann sein, dass vielleicht vom Geld her ein bisschen weniger ist oder ein bisschen mehr, weiß es gerade nicht auswendig. Aber jetzt machen wir da die Mission mit den Lowriders. So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back. So here, this should do the trick. Custom Springs should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular with the essays. They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man. So, jetzt müssen wir da noch schnell kurz das Auto tunen. Wenn wir schnell kurz ein paar Flammen drauf klatschen oder so. So, spielt ja nicht so eine Rolle. Das Auto haben wir ja eh nicht ewig. Hoppala. So, ich werde eigentlich hier ab schnell. Aber irgendwie komme ich da nicht durch ab. Dann fahren wir auch gleich raus. So. Muss ich immer noch ein bisschen an die Steuerung gewöhnen wieder. Es ist amigs, wenn du so GTA 5 gespielt hast zuerst und dann nachher San Andreas spielst, denkst du einfach so, hey, ja, was haben die da sich noch dabei gedacht? Hey, so kannst du doch kein Game rausbringen. Aber dazu mal ist das gut gewesen, so von der Steuerung her und alles. Aber heute ist das Katastrophe. So, wir sind jetzt gerade immer wieder zur Unity Station, dort wo wir mit dem Big Smoke ja die Mission schon gestartet haben. So, da rüber. Hoppla. Das Auto ist schon total kaputt, aber egal. So. Ja, wir machen da Maximaleinsatz. Wir verlochen unser ganzes Geld schnell. Haben wir noch 6 Dollar, wenn wir sie würden schaffen. Scheiße. Aber schaffen wir schon, schaffen wir schon. Steigt da noch so eine Lady ein. Also sind wir da mit dem Analogstick, hä? So, wir sind schon am Gewinnen da. Da kassiere ich sicher wieder Copyright kommen. Ja, nachher habe ich es hinter mir. Die Musik ist so klassisch wieder, ey. Ist die Frau nicht rausgefallen aus dem Auto? Wow, fast falsch weg. Jetzt haben wir da die Schräge, ja. Scheiße. Die Schrägen sind so schwierig. Ja, aber wir gewinnen locker. Locker, das ist ja keine Herausforderung für uns. Jetzt hat es einfach der zweite dort schnell kurz genommen. So, 6130 Punkte. Krass. You're pretty good for a beginner, eh? Ziemlich gut. Ich habe die voll voneinander genommen, Kollege. That shit was all right. Ah! So since when has my brother been a lowrider? Since Sweet told me to keep an eye on you. Make sure that whatever you dating don't get you in no trouble. ¿Qué onda? Nice hopping, Holmes. Well, you just shook that whatever's hand. Come here, baby girl. Hey, get your dirty hands off my Oh, sister. what is wrong with you? Holmes, you're acting like she's your woman, eh? She's with me, cabron. So chill the fuck out. I treat her good. Look, baby, don't start no shit. Don't make it worse. Órale, vato. Okay? Who's this pendejo? What? Dickhead? This dickhead is my brother. Easy, Holmes. He ain't from nowhere. He's cool. Well, I say he ain't cool, Holmes. I say he thinks he's gangster, man. And I don't like it. So you know what you can do for me, man? You can fuck off, pendejo, and then maybe we cool. No, you fuck off. I'm talking to my sister. Carl! Jose, come on, Holmes. I can handle this. This is important to me. Órale, pendejo, you lucky. That's right. You lucky sister spoken for you. Vámonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh? I'm thirsty. Carl, what the hell were you thinking? Look, baby. Go get in the car, okay? I'm gonna speak to Carl. Look, Holmes. I love your sister. I honor her. She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends. But Kendall, she's happy with me, carnal. Yeah, okay. I guess we cool. For now. Cesar Villalpando. Carl Johnson, CJ. Cabron, you got a nice ride there, Holmes. Maybe we'll get to kick it again soon, eh? Yeah, maybe. Gut, also wir haben die Mission bestanden, wir haben 2000 $ geholt, weil wir ja 1000 $ gewettet haben. Also haben wir jetzt mal ein bisschen Geld gemacht endlich. Und ja, dann würde ich mal sagen, wir machen gerade die nächste Mission beim Big Smoke, glaube ich. Oder wenn, nein, komm, wir gehen zum OG Loc. Weil dort gehen wir jetzt das Rhymebook klauen, glaube ich. Aber ich bin mir jetzt das mal ziemlich sicher. Letztes Mal haben wir ja müssen dort den, hoppla, dort haben wir müssen das, die Lautsprecheranlage, oder nein, wie sagt man dem? Die Soundanlage, so, jetzt ist mir das Wort in den Sinn gekommen. Kollege, kannst du von meinem Auto runter? Hallo? Hallo, gang runter! Ey! Ey, der macht mein Auto kaputt! Ey, ey, ey! Alter, verpiss dich von meinem Auto runter! Wow, shit! Hey, da hab ich jetzt auch noch nie gehabt, so etwas. So gut, der steht auch auf meinem Auto und verklopft mein Auto, ey. Ha! So gut. Also. Der OG Loc. Gehen wir mal zu ihm. Und dann müssen wir zum Mad Dog und sein Rhymebook klauen. Sorry, Lady. Ja, Leute noch jemand an. Ich glaube, der Caesar ist da. Hey, who is this? What's up, homie? It's Cesar Villalpando, cabrón. ¿Qué onda? You seen Kendl? Yeah, she's around, pero mira, I was just hitting you up to say that you drive good. And you like cars, eh? So, Yeah, I guess. Where we going with this? Well, you want to make something, a little money? Does the Pope shit in the woods? I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing. You talking illegal street racing? Hell yeah. No hoopties, homes, just low riders. Nice ones. It gotta be nice or you don't get in, eh? Okay, I'm in. When and where? Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet, vouch for you. These guys can be very nervous with the new racers, eh? El Corona. So gut. So, Mad Dog's Rhymes. Hey, it's OG Loc, homie, and I'ma kick a little something like this. Hey, yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do. That It's shit like I sucks. Damn. Damn, my shit was whack. Hey, what's happening, Loc? Hey, Carl, what up, man? Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit? Yeah, I did. But who, homie? Who? Shit, I ain't in the rap game. That ain't my thing. But we have to think about something. Man. How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it? What? I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. Mad Dog's Rhyme Book from his home in the hills. Mad Dog's Rhyme Book? Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire all nighter, all righter. When I kick it, I'll do anything, homie. I swear that. Okay? Gut, also jetzt müssen wir zum Mad Dog in die Villa und dort eben das Rhymebook klauen. Oh, hoppla, gerade schon ins Auto rein. Und jetzt fahren wir schnell kurz dort rauf. Und dann müssen wir dort rein sneaken, das Buch klauen und dann wieder raus. Ich habe nicht mehr so viel Leben gesehen gerade. Ja, hoffentlich lenkt das vom Leben her. So eine Schutzweste wäre nicht schlecht. Aber wobei, da unten kommt ja noch ein Burger Shot, oder? Da gehe ich schnell kurz im Burger Shot noch etwas essen, um mein Leben wieder auffüllen. Da vorne ist ja gerade der Burger Shot. Da gehen wir schnell kurz da was mampfen. So. Nicht, dass wir da noch am Abnippeln sind dann. What does Sir desire? I'm a proper artist. Haben wir da wieder Fleischbergburger. Please enjoy your meal. I Schau kurz ein paar Mal was reinklatschen. Munch your way to bliss, sir. So. I have enjoyed serving you, sir. Hoffentlich habe ich jetzt nicht zu viel gegessen, dass ich fett bin. Oh shit. Okay, jetzt sind wir noch wieder ein bisschen relativ schlank und jetzt sind wir dann einfach fett. Körperfett erhöht, du bist schwabbelig. Oh shit. Jetzt laufen wir auch so lustig. Und jetzt sind wir nicht mehr schnell am Sprinten. Oh scheiße, ja egal. Ja, vielleicht sollten wir mal dann ein bisschen ins Gym gehen und trainieren besser, um ein bisschen Leistung aufbauen. Scheiße, ey. Jetzt sind wir einfach fett. Wir müssen oben her, hä? Genau. Ach, da komme ich nie den Berg rauf mit den Autos, die ich fahre. Amis. So. So, da la. Aber am Berg da ist dann der Eingang irgendwo, glaube ich. Ah nein, da weiter vorne, stimmt. Hure steile Straße, da kommt kein Auto rauf. Wow. Was ist jetzt da explodiert? Ja, jetzt müssen wir gleich, aber das ist so ein Witz. Los, CJ! Sprint! Sprint! So gut, wie es aussieht, ey. So ein Klops am Springen. So. Also jetzt gehen wir da rein und dann müssen wir ein bisschen rumschleichen. So, jetzt müssen wir die alle schnell so umnieten da. Oh shit, oh shit. Upsi. Da ist ein bisschen blöd gelaufen jetzt. Genau, jetzt gehen wir schnell rein und verstecken. Schnell kurz warten, bis er kommt. So. Weiter geht's. This sucks! I mean, how can we just mess up so bad? Tanner, you suck ass! Gut, also da müssen wir jetzt einfach mal vorbeischleichen, da müssen wir ja nichts machen. Der ist eh abgelenkt, der Dude. So. Gut, jetzt haben wir's. Genau, jetzt sagen sie eben, wir könnten eigentlich auch mit der Waffe rumballern, aber hauptsächlich steht jetzt einfach einer. Aber wir schleichen jetzt durch. Holy shit! Okay, ja gut, einfach nicht. Wo ist er da? So, wir haben zum Glück noch eine Rüstung an. Real Gangster, so ein dicker Klotz, Mann. Was ist da drin? Ah. Yo, what? Ah, du siehst, als wärst beschäftigt, komm doch später wieder. Ah, okay. Jetzt hast du schon gemeint, jetzt kann ich da echt wirklich gut trainieren während der Mission. Das wäre jetzt so witzig gewesen. So. Ist noch ein Dude-Ding, der da vorne, glaube ich. Kann ich da nicht säckeln? Scheint nicht so der Fall zu sein. Ah, der ist irgendwo auf der anderen Seite vom Gebäude. Gut, dann gehen wir da raus. Jetzt ist ja da, glaub ich, das Velo dann und dann können wir mit dem Velo runterfetzen und dann machen wir auch grad wieder ein bisschen Sport und das ist auch grad gut für den CJ. Das kann er brauchen. So. Wow. Super. Come on. Also, dann fetzen wir jetzt da runter zum OG Loc wieder. Oh fuck. Oh mein Gott. Einfach nicht sterben. Und dann haben wir die Mission schon bestanden. So, gut, wir sind schon da beim Mad Dog. Und dann geben wir ihm da das Rhymebook noch. Holmes, you ice cold, dude. Hey, I'll catch you later. Peace, homie. Got to get a bath. So, gut, also dann haben wir die Mission bestanden und dann würde ich sagen, wäre es mit dieser Folge von GTA San Andreas. Und wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen und das sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Bis dann sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!